aprangsi kambura karbia puisel kelangara do ana panstamine lin pen aprangsi kardom pazirlo kardom pinya video mate heljela bangke nemek ripu heljel sinali tomhana parjun po lapenani temangsi lang mesen mate arju mesen prodangte like comment apidon lapenani jil pojel pe tomhana mesel popusini lining thelo lapenani temangsi channel subscribe kelang bote subscribe iknon nanglitum danglong ber jepan todangte pedel depen pen nang parjuan po nemek rikibu pilthe wanglo ni mahang nang thek dak pilthe pirbi hachealni ni bolukong dak pilthe lasini dotik dak pilthe rengdogrini ni doji bangsoa pilthe ni mehe noa saian klemkang dak pilthe ni phanang puji mehe noa lam ni arjudeji bangsoa lam ni pilthe hachealni si ni pilthe cheuji arni si ni hachealni boluji ni cheuharni rat atum boluji ni pilthe wang ni rengni hu chewanre ni simlima pilthe damarni ni rengni hu cheponpe damtanga pilthe wangwelu ni dak pilthe ni doji simlima pilthe wangun ini dak pilthe lahelo ni mekriki buni helchela bangla pansi kang tot poniklo lapenang litum lang mesen mate arju mesen prodang te kang hon pen like comment na pinun lapenang lijil pojil pe tumon dame sel ignon lapenang litum su channel subscribe kelang potake subscribe ignon litum lang la posona video lang long bel japan todang te kadu be phaname puthot ne len pen kurang tu pajil lo kurang today ho